David Eyxel studiyamızdadır. David bəy, xoş gəlmisiniz. Axşamınız xeyir olsun. Mən əvvəllər David bəylə rus dilində salamlaşırdım. Artıq David bəy Azərbaycan dilini öyrənməyə başlayıb. Ona görə görürsünüz, rahatlıqla David bəyə deyirəm ki, xoş gəlmisiniz. Bütün sözləri də anlayır. Россия приехали. Микрофон возьмите, пожалуйста. Я приехала из России, город Волгоград. Какой город? Волгоград. Волгоград. Волгогraddan gəlib Rusiyadan. A вы? С Молдовы. Moldova. Moldovadan gəlib qonaqlarımız demək Azərbaycandan bir valideynimiz Ömərin anası, siz Ömərin anasını tanıyırsınız və Moldovadan, Rusiyadan gələn bizim qonaqlarımız var. Господин Давид, дети с особенностями, в основном с этими детьми, рядом с этими детьми всегда бывает их матери. Отцов мы видим очень редко. В вашем центре тоже мы в основном видели матерей рядом с такими детьми. В чем причина, как вы думаете? Отцы не интересуют болезни этих детей? Как вы думаете, господин Давид? Отцы не интересуются болезнью этих детей? Я в таком случае спрашиваю у самого человека, который спрашивает, а вы как думаете? David bəy də mənə sual verir ki, bəs siz necə düşünürsünüz? Mən Azərbaycanda yəni bunun dəfələrlə şahidi olmuşam və tam səmimiliyimlə deyə bilərəm ki, ataları deyəsən az düşündürür. Я думаю, что отцов интересуется мало. Я так думаю. Это мое мнение. Тема для меня достаточно болезненная. Mənim deyir, çox yaralı yerimə Потому что я toxundunuz. действительно хотел бы видеть другое. Mən deyir, başqa bir mənzərəni görmək В istəyirdim. основном, да, это мамы и только мамы. Əsasən deyir, analardır. Но бывает по-разному. Есть и у нас тоже в центр приезжают люди из разных концов, из Bizim разных mərkəzimizə стран, dünyanın разных müxtəlif концов ölkələrindən планеты в буквальном gəlirlər. смысле. И бывает и вот счастливая для меня тоже неожиданность, приезжают отцы, привозят детей. Mənim üçün deyir, çox xoşbəxt hal olur ki, ataları da mən görürəm. Dünyanın bir çox ölkələrində bizim Здесь в mərkəzə студии gələn был, например, valideynlər Виктор arasında. с Украины. Сейчас у нас есть один замечательный человек, Ukraynadan gələn Viktor yadınızdadırsa var idi, yaxşı bir ata. Александр из Ирландии. Я надеюсь, что он, может быть, в следующий раз или через он сюда придет тоже. İrlandiyadan gələn bir valideynimiz var. Вот. Atadır Да, o da. повторяю еще раз, вот эта вот тема отсутствия отцов в этой ситуации для меня лично достаточно болезненная, потому что хотелось бы, чтобы было по-другому. Sizin dediyiniz bax bu mənzərə это mənim üçün именно də çox так. ağrılı yerdir ki, bu uşaqların yanında həmişə anaları görürük, nəinki ataları. И во многих случаях отцы, которые сами не привыкли вообще быть ответственными за что-либо, так они воспитаны, они просто сбегают. Либо просто как бы отсутствует ситуация. Atalar bu düşdükləri bu vəziyyət ki var, biz ki o çıxış yolu tapmaq istəyirik. Analar daha çox çıxış yolu axtarmağa səy göstərirlər, nəinki atalar. Atalar sanki bu çətinlikdən qaçırlar. Çətinlikdən yəni yaxa qurtarıb qaçmaq istəyirlər. Yəni bu cür görünür. Когда я проводил Mərkəzin görüntülərini zəhmət olmasa monitora ötürün. Bəli. мне довелось на протяжении многих лет, то есть порядка, наверное, 15 лет, проводить еще дистанционное лечение. Ко мне 15 ildən обращались artıqdır ki, biz bu işlə məşğuluq. Hətta люди biz из самых onlayn разных стран мира. müalicələr də aparmışıq. И вот это тогда для меня стало поводом для такого какого-то внутреннего переживания, потому что обращались очень многие семьи, это многие сотни за эти годы, и, точнее говоря, тысячи семей, которые ко Yüzlərlə, мне minlərlə обращались. ailələr и bizə bu illər проходили ərzində лечение müraciət ediblər. дистанционное. Да И ведь в чохларну абсолютном маленьких большинстве мужчин. случаев отцов было не видно, не слышно вообще, как будто их нет. Aha, Но hətta elə hallar olub ki, ümumiyyətlə biz ataları görməmişik. Belə təsəvvür yaranır ki, ümumiyyətlə bu uşaqların atası ümumiyyətlə yoxdur. Но были и счастливые для меня случаи, когда
не только отцы вот, присутствовали, но именно отцы обращались. Mənim Именно üçün отцы deyir, çox были инициаторами. xoşbəxt hallar da olurdu ki, nəinki atalar iştirak edirdi, hətta uşağın xəstəliyi ilə bağlı atalar müraciət edirdi, yəni onun müalicəsi üçün. Но в целом, да, к сожалению, да, вот такова реальность. Amma deyir, bu reallıqdır, təəssüf hissi ilə qeyd edirik ki, Во многих случаях, daha в çox большинстве hallarda случаев, вот, отцы не проявляются. Вот Daha çok счастливое hallarda исключение, вот как раз у нас сидит, как раз atalar gözə görünmürlər. вот этой замечательной женщине, Рахель, вот как раз он тоже проявлял инициативу, он, Ömer'in благодаря atası, ему отец тоже, Ömer'e вот, de. да, мы занимаемся помощью их сыну. Ömərin Вот atası счастливое amma deyir, исключение, да, вот, çox sevindiricidir ki, Azərbaycanlı bir ailədir və Ömərin atası uşağın müalicəsi üçün çox çalışır.